Sombulula u-x y to the power negative 2 ophindaphindwe ke ngo-2x squared ongaphezu ko-y squared. Yonke ke loo nto yonyuswe ngabani? Ngo-4 okanye ireyizwe ngo-4. Masike sijonge ukuba singenza ntoni apha. Masike siqale sijonge le siyibona ingathi inzima. Kaloku uzukhumbula uba besino-x over y onyuswe okanye ireyizwe ngo-n, loo nto ifana no-x to the power n ongaphezu ko-y to the power n. So masike sizame ke ufaka loo nto ke apha. So u-2x squared to the power 4 uzofana no-2x squared, ze ke yonke loo nto uthini? Uyonyuse ngo-4 okanye ureyize ngo-4 ongaphezu ko-y squared naye onyuswe ngo-4 okanye ureyizwe ngo-4. So uzikhumbule ukuba sisenayo ke laa nto ilapha ekuqaleni, u-xy to the power negative 2. Masike nalena siyenze lula. So uzukhumbule ukuba sino-x umphindaphinde ngo-y ze ke unyuse ngo-n. So le nto ke nayo izothetha uba sizothatha ipower yalena ze siyiphindaphinde ngaleya. So loo nto izawuba ngu-x to the power n umphindaphinde ngo-y to the power n. Ke if ke mhlawumbi ubunofuna ke uyenza ngolunye uhlobo, ubungenza ke ngomane uphindaphinda ezi zipha ngaphakathi kulaa bracket okanye ke kweza bracket zakho. So ithetha ukuthi nalapho sakwenza loo nto ke ngoku, kuba kaloku siyayibona le nto ifana nqwana leya. So u-x y to the power negative 2 uzofana no-x to the power negative 2 umphindaphinde ngo-y to the power negative 2. Ke ngoku into sayenza ke ngoku, kuba ke ngoku sithini? Silungise lena okanye sisombulule lena. So sasebenzisa ke laa mthetho omnye ukusombulula lena. So sizoba no, masike sijonge ukuba saba nobani? Saba no-2 to the power 4 umphindaphinde ngo-x squared to the power 4, ze ke yonke loo nto ibe ngaphezu kobani? Ibe ngaphezu ko, so sasombulula lo y squared to the power 4. So sathi y squared, so se uzukhumbule ukuba uno-x to the power n, so loo nto uyonyuse ngo-m okanye uyireyise ngo-m, izawuba ngu-x to the power n umphindaphinde ngo-m, ngoba kaloku into eyenzayo apha uphindaphinda ntoni? Ii-exponents zakho. So nalapha ke sakwenza into ebufana, kuba sawuthi y is equal to 2 umphindaphinde ngo-4, loo nto ke esinika bani? Esinika u-8. So apha kuzawuqaphela uba sinobani? Sino-x to the negative 2 umphindaphinde ngo-y to the negative 2. So ke masicinge ngo-x to the negative 2 uthetha ngontoni? Uthetha ukuthi 1 over x squared, u-y yena to the negative 2 ufana no-y over y squared. So masike siyibhale ngolo hlobo ke. So sizawuba no-y, izawuba no-1 over x squared umphindaphinde ngo-y squared. So siyayibona ke uba le nto uba yinto ngqo efanayo. Masike sicinge ke ngokuba sakwenza ntoni apha. So ngosijikele yinto nje enye ekumele uba siyenze. Oh, okay. Masithi ke mhlawumbi sinazo ke ezinye izinto apho sinothini, sinozijonga. So masijonge u-x squared otheni onyuswe ngo-4. So izawuba ngu-x to the power 2 umphindaphinde nga-4 exponents ze ufumane bani? U-8. So le ndawo ke endiyakhele isangqa izofana no-x to the power 8, kuba lo 2 times 4 ngu-8. Kwayona le indawo uzukhumbule u-2 to the power 4, so le nto izawulingana no-16. So le ndawo ke ngu-16. So yonke into yethu ithetha ukuthi into esinayo yonke apha, xa uphindaphinda nango-1 zonke izinto ezipha ngaphezulu, uzofumana uzawuba u-16 umphindaphinde ngo-x to the power 8. Yonke ke loo nto ibe ngaphezu ko, uzukhumbula uba sino-x squared, Siphinde sibe no-y squared umphindaphinde ngo-y to the power 8. Ngubani y to the power 2 umphindaphinde ngo-y to the power 8? So uzoqaphela uba iibheyisi zethu okanye amanani wethu angaphantsi ayafana. So ke ngithetha ukuthi loo nto sawudibanisa ii-exponents zethu. So izawuba ngubani? Ngu-2 plus 8. Loo nto ke isinike u-y to the power 10. So sawuba no-y to the power 10. Uzukhumbule ke siphantse sagqiba, kuba kaloku sekhona u-x wethu no-x to the power 2. So ke loo nto nazithetha ukuthi ikhona into esingayenza. So ndiza kuchazela ke. So sino-x to the m ongaphezu ko-x to the power n. So uzukhumbule kuba lo mthetho uthi u-m uyomayinase u-n okanye uyothabatha u-n, kuba kaloku ibheyisi okanye amanani angaphantsi ayafana. Ke ngoku ii-exponents zakho uyazithabatha. So loo nto izawusinika bani? Izawusinika u-x to the power 8 minus 2. So loo nto isinike u-8 to the power 6. So xa iyonke ke le nto yethu sizayibhala ngoba ngu-16 to the umphindaphinde ke ngo-x to the power 6. Yonke ke loo nto ibe ngaphezu kobani? Ibe ngaphezu ko-y to the power 10. Ibe ngolo hlobo ugqibile.